Тышта қар яуа, ниндей саф һава. Әйдә сығайық, сана шуайық. Қырға барайық, юлдар ярайық. Биттер ал булыр, яхшы ял булыр. Биттер ал булыр, яхшы ял булыр. Сәлем ермон хүйісі, қыздар балайдар. Хаумығығық, атай әсейдер, ұл атай өләсейдер. Бүгін бізді ұлы байрам. Ел давамында Тамыр телеканалының эфирін бидеген Сулпылар 2018 бәйгенің йомғақтарын нәқ бүгін һәм нәқ ұшы урында біргәләп яһаясақ бы. Сирек қуатлық тарихы болған бәйге, байыл тәугі тапқыр дур сәхнәгә аяқ баса достар. Біздің ғаиләлә бұл вақиғанан ситті қалманы. Мостай Карим исемендәге Милли яшьтәр театр акчыры Башкортстан Юлдаш телеканалының алып барусыһы минең атайым Илгиз Таһиров. Һәм әлбиттә бик күптәргә таныш Сулпылар 2018 бәйгенең бик сая көйәрмәне минең улым Алмаз Таһиров. Қадірлі тамашасылар, һеҙҙең менән бергә финалисттарыбыҙ өсөн янып көйөргә әҙербеҙ. Улар бүгін сәхнә юлында тәүге аҙымдарын саҡ яһап ҡына торалар. Һәм һеҙҙең ҡеүәтләүҙәргә мохтаждар. Бына улар беҙҙең 12 финалист. Искәндәр Тазетдинов, 12 йәш, Миәкә районы. Дәррәү алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ. Гөлдәр Аллабирдина, 8 йәш, Хәйбулла районы. Хәйбулла һылыуҡайына алҡыштарҙы йәлләмәйбеҙ. Илнар Ғилметдинов, 10 йәш, Илеш районы. Алҡыштар. Айзел Әҙелбаева, 6 йәш, Сибай ҡалаһы. Артур Асҡаров, 12 йәш, Силәбе ҡалаһы. Силәбе егете. Диана Бадретдинова, 14 йәш, Өфө ҡалаһы. Ринат Ғазалов, 12 йәш, Әбйәлил районы. Аделина Ахтамова, 12 йәш, Балаҡатай районы. Арыҫлан Ҡырымсурин, 6 йәш, Өфө ҡалаһы. Аяпарин Арыҫлан, артабан Айгизә Вәлиева, 9 йәш, Әбйәлил районы. Сәлим Ғобайҙуллин, 11 йәш, Хәйбулла районы. Саида Гәрәйшина, 8 йәш, Өфө ҡалаһы. Бына улар беҙҙең 12 финалист, алҡыштарҙы йәлләмәйбеҙ.
Якташтарыгыз, финалистларыбызга сыгыштарында ышаныс өстәһен дуслар. Йондылсыктарыбызга уңыштар теләп, сәхнә артына алкыштар менән әлбәттә озатып калайык. Хәерле сәгатьтә. Февраль айында ук старт алган бәйгегә оештыручылар 200-гә якын видео гариза кабул иттеләр. Шулар арасынан 70-е хайлап алу турына Өфөгә килде. Икенче турга иһә 30 бәйгесе аяк басты һәм уларның 12-һе быел ошо сагыу сәхнәлә Тамыр телеканалының дуслары эстрада йондызлары менән бер рәттән сыгыш яһаясак. Каршы алыгыз, сәхнәлә Башкортостандың атказанган артисты Мостай Карим исемендәге Милли яшьтәр театры актеры, Сулпылар 2018 бәйгенең жюри акһакалы, тәмле бешерүсе атай Венер Камалов 2 кызы Дилбәр һәм Гөлдәр менән. Kızlar üstürgen ataydın yıldızları yanında Kökten yıldız edilemeyim yaktı üz yihanımda Kızlar üstürgen atayga asıla ojmak yolu imanla yola sığarga kızların atay kula Kızlarım, kızı kaydarım Sihri nurla aydarım Evvelmenen mini bəxetle Yaktılar sıraydarım Atay koy atayımız yol yaktırdı ayıbız Ataylı arkalı buğaz Tütbaydardan bayıbız Kızlar üstürgen ataydın Көңелілі нескерек Хискерен ул асы бармай Әйешірі үскерек Kızlar üstürgen ataydın Xəstərilə olurak Kimgə nasip qız balam deyip Ak gündər tura yurak Kızlarım, kızı kaydarım Sihri nurla aydarım Evvelmenen mini bəxetle Yaktılar sıraydarım Atay koy atayımız yol yaktırdı ayıbız Ataylı arkalı buğaz Tütbaydardan bayıbız Kızlarım, kızı kaydarım Sihri nurla aydarım Evvelmenen mini bəxetle Yaktılar sıraydarım Atay koy atayımız yol yaktırdı ayıbız Ataylı arkalı buğaz Tütbaydardan bayıbız Ataylı arkalı buğaz Dilbaydardan bayıbız Кем Гөлдәр, кем Дилбәр икәнен аңланыңмы? Улым, аңланым шикелле, Гөлдәр әсәһенә охшаган абына Дилбәр коеп куйган атаһы. Гөлдәр, Дилбәр. Эх, булмаһа, икеһе менән дә танышып алайым әле.
Улым, туктап тор. Миңа келгәндә мин бүген һинең ярдәмсың гына шуга. Эшеңне онытма, улым. Гафу итегез. Без концертыбызда дәвам итәбез. Сәхнәлә без яратып өлгергән бирешмә төркеме. Ултыргыстардан төшеп бейеү тыелмай, дуслар. Безнең менән бергә киттек. Ирдән торганда, кәеф булмаганда, яңа көнгә табынып, тигез ердә апынып, күзгә кояш нурлар, үтеп йетмәгәндә, алдагы сәгатьләрне һана булмаганда, Безнең менән яңа көнең туһан, көнем туһан, күңелеңә сафлык туһан, сафлык туһан, беләгеңә көз кунһан. көз кунһан, Безнең менән юлдарың унһан, юлдарың унһан, безнең менән яңа көнең туһан, көнем туһан, күңелеңә сафлык туһан, сафлык туһан, беләгеңә көз кунһан. көз кунһан, Безнең менән юлдарың унһан, юлдарың унһан. Hey, hey, hoo-oh. Hey, hey, hoo-oh. Hey, hey, hoo-oh. Hey, hey, hoo-oh. Хыял ой менән ян, хыяллыктарын юнып, үз фекерем булганда, йөрәк көпә дулганда, ярыса гарлык юлда, бормалы булыр улар, тапкыр хукмакта эзләп, йөрүмә без шөрләп, безнең менән яңа көнең туһан, күңелеңә сафлык туһан, сафлык туһан, беләгеңә көз кунһан. көз кунһан, Безнең менән юлдарың унһан, юлдарың унһан, көнем туһан, сафлык туһан, көз кунһан, юлдарың унһан. безнең менән яңа көнең туһан, күңелеңә сафлык туһан, беләгеңә көз кунһан. Безнең менән юлдарың унһан, безнең менән яңа көнең туһан, Hey, hey, hoo-oh. күңелеңә сафлык туһан, Hey, hey, hoo-oh. беләгеңә көз кунһан. Hey, hey, hoo-oh. Безнең менән юлдарың унһан, Hey, hey, hoo-oh. безнең менән яңа көнең туһан, Көнем туһан, күңелеңә сафлык туһан, сафлык туһан, беләгеңә көз кунһан. көз кунһан, Безнең менән юлдарың унһан, юлдарың унһан. Hey, hey, hoo-oh. Hey, hey, hoo-oh. Hey, hey, hoo-oh. Hey, hey, hoo-oh. Сәхнә артында бирешмәләр менән фотога төшергә теләүселәр һәү буе тезелешеп тә торалар. Фото төшәм тип безнең финалистлар бүген сыгыштарын онытмаһа булдылар, бит. Үзебез дә фото төшергә онытмай катай. Башта беренче финалист менән танышайык. Җыр моңга әвәслегем мөгаен дә әниемнән киләдер. Әлеге вакытта музыка мәктәбенә йөрим, курайда уйнайм. Илһамны авылымның табигатеннән, гаиләмнән һәм туганнарымнан алам. Бәлки үскәч тә танылган җырчы булачакмын.
Сандуғастай хайрышабын, бүркіттердей базабын. Тек Инстаграм етмей екен, Ютуб канал асабын. Яңы бұуын ендей дейіп, алмағызған сыл қараш. Біз замана балаларын, білімлі сәнсін тырыш. Яңы бұуын ендей дейіп, алмағызған сыл қараш. Біз замана балаларын, білімлі сәнсін тырыш. Білімлі сәнсін тырыш. Иллеш районы егеті Илнар Гилметдинов. Эх, яйды һағынып киттем. Ауылға қунаққа қайтаһың, уқуға, тренировкаларға ла шығырға кірәкмәй. Өләсәй қоймақ қоя. Қасан тораһың, қасан уянаһың, шул вақытта ла иртә. Аңламаҫың был замана балаларын. Әлі яңырақ қына қасан, қар яуа, қасан яңы ел тәтіп башты қатыралар инде хәдер қыш еткәс уларға яй кәрәк. Айзелдің ерін тыңлағас, мені аңларһың атай. Килештек. Мин әсәйем әлі атайым алып шығанын әбіләгән мәнімә. Әсәйем элек сылтыларда йырлаған. Атайымдың үзенең рактылтымы булган, ул шунда йырлаған. Аттағыла мин ул атайға оқшығанмын. Сөнки ул матур итеп йырлай белә. Иртән торып сәй эстем, аттай сәйді үптем. Өле сәй менән бергә сөстәрде тарап үрдем. Хайланым матур күлдәк, аклы ситса шау бирәк. Сандалиҙы кейеп тормай сығып йүгерҙем тиҙерәк. Күктә ҡояш түңәрәк. Һыу буйында тау тирәк. Урамында дуҫ ҡыҙҙарым, бергә уйнарға кәрәк. Сандалиҙарҙы тотоп, ҡустым артымдан саба. Ҡоршомо солото шикелле миңә табан. Ҡустым менән етекләшеп, ҡастыҡ уҫал әтәстән. Сандалиҙа атып бәреп, ҡотолдоҡ был бәхәстән. Күктә ҡояш түңәрәк. Һыу буйында тау тирәк. Урамында дуҫ ҡыҙҙарым,
Айзел Әділбаева Сибай қалаһы. Дуҫтар, бөгөнгө тамаша юҡҡа ғына Сулпылар бер ҙур-ғаилә тип исемләнмәгән. Ысынлап та, финалистарыбыҙ да йыл буйына бер-береһе менән танышып, аралашып, бер ғаиләләй дуҫлашып киттеләр. Тағы ла Сулпылар бер ғаиләлә хатта 2 йондоҙ ҙа тоҡандыра ала. Сәхнәлә эстрадабыҙҙың иң сағыу йырсыларының береһе быйылғы бәйгеселәрҙе энә күҙенән үткәреүсе Илнур Һәм Сулпылар 2014 еңеүсеһе Илшат Рамазановтар. Төнді йоқы білмейім, йондыз күзлейім. Күңілдегі сірімді айға хүйлейім. Йөрәгемә тыңғы юқ, әхі юын яңған ұт. Ғашық болдым тағы көрші қыҙына. Киләлі, киләлі, бер икебез тиңәлі. Киләлі, киләлі, күңел моңына. Киләлі, киләлі, һиндә тормошоң йәме. Йөрәгем түрендә хистәр талпына. Уйлағаным ул ғына күҙем алдымда, әйтер инем хисемде килһә яныма. Ә ул һаман аңламай, улай бит уң ярамай. Осрашыуҙар көтә түҙемлек бөтә. Киләлі, киләлі, бер икебез тиңәле. Киләлі, киләлі, күңел моңына. Киләлі, киләле, һиндә тормошоң йәме. Йөрәгем түрендә хистәр талпына. Киләле, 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 бер икебез тиңәле. Киләле, киләле, күңел моңына. Киләле, киләле, һиндә тормошоң йәме. Йөрәгем түрендә хистәр талпына. Киләле, киләле, бер икебез тиңәле. Киләле, киләле, күңел моңына. Киләле, киләле, һиндә тормошоң йәме. Йөрәгем түрендә хистәр талпына. Илнур һәм Илшат Рамазановтар. Илнур, ҡустың һинән дә уҙҙырып ебәрҙе түгелме? Сулпылар 2018 телевизион конкурсы гала концерты дауам итә. Киләһе финалистыбыҙ да ҙур сәхнәлә беренсе аҙымдарын яһарға әҙер. Мин балалар баҡсаһынан йырларға яратам. Сәхнәгә ынтылышым ҡартатайымдан күскәндер дип уйлайым. Ул йәш сағында концертларда, спектакльләрҙә ҡатнашып йөрөгән. Мин дә уға оҡшап, үҙемде сәхнәһеҙ күҙ алдына килтерә алмайым. Бөгөн минем тыуған көнөм. Дөнья шатлыҡҡа тулған.
куйган. Өлесен тәмле итеп, бәлеш бешереп куйган. Карагысы карагын, атайым курсак алган. Әсәем сер булган дип, әле кайдарга алган. Әсәем сер булган дип, әле кайдарга алган. Киста асылынайым, бүләгемде эзләйем. Гылын иштән килгәнсең, тәбер моны белмәйем. Мөштәге кәрзиндән бесәй балаһы таптым. Бүләгемде яратып, яратып. Эй, куанып шатландым. Бүләгемде яратып, эй, куанып шатландым. Гөлдәр Алабирина, Хайбулла районы. Киләһе сәхнәгә сыгасак егетебез жюриларны үзенең тырышлыгы менән хокландырды. Чиләбе егете Артур Асқаровты әйтәһеңме? Нәкъ шулай якташым турында әйтәм. Экранга күз халайык. Монда хыял кайдан килә тиягезме? Ул минем канымда. Алатаем йыртсы булган, бабаем да сәхнә кешеге. Әле мин ижадымда яна бер баскычка югарырга күтәрергә булдым. Бик ышанам. Уңыш минем якта буларына. Қолдай бүләк киткән был дөньяга, изге янды әсә исемле. Балым тиеп кенә яшәердә, кыйбатлы юллар белешенде. Әсә рәхмәтеңә, рәхмәт безгә гомер бүләк иткәнегә. Касан гына малым кайта диеп, кәндә безне хагынып көткәнегә. Әсә рәхмәтеңә, рәхмәт безгә гомер бүләк иткәнегә. Касан гына малым кайта диеп, кәндә безне хагынып көткәнегә. Хаталарым булга гафу итә, кәнеш бирә авыр мәлдәрдә. Шундай матур, шундай ягымлы ла, әсә кызы тута телдәрдә. Әсә рәхмәтеңә, рәхмәт безгә гомер бүләк иткәнегә. Касан гына малым кайта диеп, кәндә безне хагынып көткәнегә. Әсә рәхмәтеңә, рәхмәт безгә гомер бүләк иткәнегә. Касан гына малым кайта диеп, кәндә безне хагынып көткәнегә. Артур Аскаров.
Достар, білугізсе, быйыл сулпылардың икенче турын миңа эстрадабыздың иң сағу йондоздары менен алып барырга насип булды. Тахир Асадуллин, Гүлнур Карабулатова, Сабина Кучаева, Диджей Хан. Әйткәндә улым, ниндәй эксперт менән һиңа эфирды алып баруы ныгырак охшаны? Хайлавы бик авыр әлбиттә, чөнки һәр кунагым катнашучыларга алтынга бәрабәр кәңәштәр бирде. Шоу бизнес серләре менән бүлеште. Ә шулай да Гәлсәрдең елмаюнан мин иренем дә төштем. Һин Гәлсәр апайдың дип әйтмәксеһеңме? Шулай, сәхнәлә Гәлсәр Байгускарова. Мин ул мин. Явай хакыйкать бар, һәр кеше яңгыз. Беребез булһа, беребез ялкын. Әйтелгән был һүзләр хәтердә калһын. Һәр кем был дөньяла тапһын үз юлын. Гомер бер килә, бөтә бергәлә. Сикһез дөньяла Ятқан таш астына һыу кермәй ағып. Сит һүзен тыңлама, үҙеңсә эшлә. Уртаҡ ҡағиҙә юҡ, йәшә үҙеңсә. Ғүмер бер килә, бөтә беҙгәлә. Сикһеҙ донъяла Бикләнмәм кабырсаҡҡа донъя киң. Һәр көнөм тылсым, мөғжизәгә тиң. Яҡты уй менән йәшләргә. Өҙгөләнмәсе йәнем, мин бикләнмәм кабырсаҡҡа донъя киң. Һәр көнөм тылсым, мөғжизәгә тиң. Яҡты уй менән Киләһе катнашыусы ҡыҙыбыҙға ла жюри ағзалары эстрадабыҙҙа яҡты киләсәк юраны. Без башҡорт ғаиләһе. Йыр, шиғыр яратабыҙ, йыш ҡына байрамдарҙа ҡатнашабыҙ. Мин дә өләсәйемдең моңло йырҙарын тыңлап үҫтем. Йыр гел минең күңелемдә.
Кояшкай менен берге уянам, нурларына куйнам, куйнам. Күн хайын безге еліңдей беріп тұрғына, кояш кыйым тұрғына. Рахмәтлімін һәр ерте таң аттыуына, бұл ерде яшәүмә яратуыма. Рахмәтлімін һәр ерте таң аттыуына, якындарым нәзікһез яратуына. Bulutlar zəngər көкте ağla, кояш нуры сагыла, сагыла. Ямгырлар кояшты каплагыла, бәхет килер тагыла, тагыла. Рәхмәтлемен һәр ерте таң аттыуына, бұл ерде яшәүмә яратуыма. Рәхмәтлемен һәр ерте таң аттыуына, якындарым нәзікһез яратуына. Рәхмәтлемен һәр ерте таң аттыуына, бұл ерде яшәүмә яратуыма. Рәхмәтлемен һәр ерте таң аттыуына, якындарым нәзікһез яратуына. Рәхмәтлемен һәр ерте таң аттыуына, бұл ерде яшәүмә яратуыма. Рәхмәтлемен һәр ерте таң аттыуына, якындарым нәзікһез яратуына. Сулпылардың көмір сыңы менән хугарылган йырлы моңлы тамашыбызды дawam итәбез. Чираттагы һандугасыбыз да үз моңы менән һеҙҙе әсир итергәдер. Моң миңә әтием яғынан да, әнием яғынан да бирелгәндер дип уйлыйм. Мин дә үземне сәхнәдә сынап ҡарарға булдым. Киләсәктә кем булырмын, ансын ваҡыт күрсәтер. Ләкин җыр һәр ваҡытта минең юлдашым булыр.
Достар, киләһе сәхнәгә сыгасак егетебезнең сыгышынан һуң жюрила ултырган Илнур Рамазанов урыннан торып уга бир биште тине. Бұл кем булды? Хәтерләйһегезме? Дөрес, Хайбулла районының иң шук егете Сәлим Гобайдуллин. Мин Гобайдуллин Сәлим. Үҙемде иҫләгәндән алып, күңелем йыр-моңға тартыла. Йыр мине рухландыра, илһамландыра, тынысландыра. Мин сәнгать юлын һайлайым. Тыпырҙатып бейеп китәм, матур көйҙәр ишетһәм, бейек ағасҡа менһәм дә унан һикереп төшәм. Тик тормаҫ шаян малай тип әрләп ала әсәйем. Ысынлап та шаянмын, шул тыныс була белмәйем. Тик тормаҫ шаян малай тип әрләп ала әсәйем. Ысынлап та шаянмын, шул тыныс була белмәйем. Классташ ҡыҙларҙы йонсоу тәмсәстәренән тартҡылап, дуҫтарымды ла көлдөтәм маймылдай ҡылаңғылап. Тик тормаҫ шаян малай тип әрләп ала әсәйем. Ысынлап та шаянмын, шул тыныс була белмәйем. Тик тормаҫ шаян малай тип әрләп ала әсәйем. Ысынлап та шаянмын, шул тыныс була белмәйем. Ысынлап та шаянмын, шул тыныс була белмәйем. Бала саҡта тик бер була, үҫкәс тыныс булырмын. Ниндәй аҡыллы балам тип әсәйҙән маҡталырмын. Тик тормаҫ шаян малай тип әрләп ала әсәйем. Ысынлап та шаянмын, шул тыныс була белмәйем. Тик тормаҫ шаян малай тип әрләп ала әсәйем. Ысынлап та шаянмын, шул тыныс була белмәйем. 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 Хайбулла егете Сәлим Гобайдуллин. Рогатка менән безгә атып ҡуйма, Сәлим. Безгә Хайбуллага йәйгелек ҡайтырға кәрәк. Ә хәҙер урындарығыҙҙан дәррәү һикереп тороп, рәхәтләнеп бейергә әҙерләндегеҙме? Тимәк, беҙҙең сәхнәлә хәҙер Тамыр телеканалының яҡын дуҫы Таһир Асадуллин. Ердә яшәү ул бәхет, яраткан эшең булһа, һәр ердә, һәр тарафта дуҫтарың көтөп торһа. Ниндәй аяз күгебеҙ, ниндәй гүзәл еребеҙ, ярҙамлашып барһына йәшәйбеҙ ҙә үҙебеҙ. Oh lucky, lucky, йәшәйбеҙ донъя күгендә. Oh lucky, lucky, әйтергә яҙын бөгөндә. Oh lucky, lucky, йәшәйбеҙ донъя күгендә. Oh lucky, lucky, әйтергә яҙын бөгөндә. Айна-на-на-на, айна-на, айна-на-на-на, айна-на, айна-на-на-на, айна-на, woah. Айна-на-на-на, айна-на, айна-на-на-на, айна-на, айна-на-на-на, айна-на, woah. Lucky, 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 lucky,
rano ianatsika eto ambony noya tranitrandreo alahelo sitomany ataovy ambony tana marbandy akamy sy namana fetibety ikambanantsika jiaby tsy sakany fety mafy ny hira atelo mafy eo atsiry idension party yantso lekileki yanzalany tona falina wanla apise uya ladela tsy makadona falesa yeah Yeah, this song is special for you, for everybody in Bashkortostan. Yeah, the song we did with Tagir and myself, Celestine from Madagascar. So, let's hear, do it, Tagir. Күкті қояш нұрдары, ерлар достлық ердарын. Әр кішінің біздің көк болғыны яқын достары. Бәқіт ері көктерді, бәқіт ері ердерді. Біз тілей біз бәқітті, күндер менен түндерге. Oh lucky, lucky, yaşayız dünya kugunda. Oh lucky, lucky, eytirge yolunu bugünde. Oh lucky, lucky, yaşayız dünya kugunda. Oh lucky, lucky, eytirge yolunu bugünde. Бuna әлеге галы концертті алғандала бик юғары кемелде бара, ұйыштыру яғынан да, сифаты яғынан да. Бұл әлбетте оның бұйылғы жылда ғаилә жылына арналып үткәрілі мұғайын өзенсәлік болып тұралар үшін кебінде көп қатнашушылар ғаилелері менен сықытылар бетінде. Ушундай саралар үткәрү балаларды, өҙебеҙҙең йәштәрҙе күберәк өҙебеҙҙең милли сәнғәткә алыҡтырыу, туған телгә, мәҙәниәткә һөйөү уятыу йәһәтенән дә бик ҙур роль уйнай дип уйлайым. Бик ҡыуаныслы, ҡеүәтле, бәләкәй беҙҙең үҫеп килгән быуын шундай рухлы, беҙҙең башҡорт телдәрен башҡара икән, тимәк беҙҙең киләсәк бар. Шуға беҙ шатланып, ошондай сараларҙа ҡатнашабыҙ. Беҙҙең киләсәгебеҙ, беҙҙең өмөтөбөҙ, бөтә беҙҙең халҡыбыҙҙың инде дәррәү шундай егеттәр үҫеп килә икән, тимәк шәп. Бөгөн сығыш яһаған балаларҙы мин әлбиттә аңлайым, сөнки үҙем 5нче класста уҡығанда Сулпылар йырмың бәйгелә ҡатнаштым һәм үҙемдең көсөмдө һынап ҡараным. Бөгөнгө балалар бик актив, талантлы һәм йырға маһирҙар. Уларға әлбиттә киләһе ижадтарында уңыштар һәм яңы-яңы һүҙҙәр теләйем. Һәр бер баланың потенциалы киләсәктә бар, һәр бер баланы беҙ ҙур сәхнәлә күрәбеҙ. Бик ҡатмарлы эш буласаҡ, йырсы булам тиһәләр, киләсәктә уларға уңыштарына теләп ҡала беләм.
Бәлки киләһе елда алып барусы түгел улым, сулпыларда йырлап катнашусы булып карарһың. Эх, йырга караганда футболды яхшырак уйнайм шул. Уныһы ла бар улым. Йырлаһа, ана Искәндәр йырлаһын лутсы. Оның шәп килеп сыга. 6 яшьтә мине әсәем музыка мәктәбенә алып килде. Миңа бик ошаны һәм ныклап шөгыльләнә башланым. Низля Эриковнаның вокал классына эләктем. Мин егергә килдем. Туган ерем урман шавың һинең, күңелемә инде яшь сактан. Курайыңдан һавлап аккан моңа, гомер буя китмәс калактан. Курайыңдан һавлап аккан моңа, гомер буя китмәс калактан. Тупрагыңдан гайрәт көс алдым мин, имәннеңдең алдым ныклыгын. Тогры мөхәббәткә ишеттем мин, акышыңдан ихлас дутлыгын. Курайыңдан һавлап аккан моңа, гомер буя китмәс калактан. Йырсы тургайдарың йырдарыма, үҙе ҡушты моңло тауышын. Берҙән берем ғәзиз ерем мәңге, инең менән уртаҡ яҙмышым. Курайыңдан һавлап аккан моңа, гомер буя китмәс калактан. Курайыңдан һавлап аккан моңа, гомер буя китмәс калактан. Искәндәрдің сығышын оҡшаттығыҙмы, дуҫтар? Әлбиттә, был алҡыштар Искәндәр өсөн. Ә беҙ дауам итәбеҙ. Мин 3 яшымда йырлай башланым. Башҡорт халыҡ йырҙарын бик яратам. Киләсәгемде йырһыҙ күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Буласаҡ һөнәрем дә һис шикһеҙ йыр менән бәйле булыр. Сулпылар минең хыялым.
5 яшьлек кенә Арыслан да бөтә батырлыгын туплап, тамашасы алдына сығырға әзер. Телгә үткер, йор һүҙле, мин Арыслан буламын. Һеҙҙе һоҡландырыр өсөн алдығыҙҙа торамын. Атайым кеүек тапҡыр мин, әсәйем кеүек матур. Бөгөн бәйгелә еңәсәк, мин буласаҡ шәп батыр. Әгәр сығышым аҡшаһа, ҡул сабып ултырығыҙ. Арыслан афарин тейеп, ҡеүәтләп ҡысҡырығыҙ. Үҙәргән, Юрматы, Ҡатай, Табын, Ҡыпсаҡ, Бөрйән, Танъян, илебеҙ Башҡортостан. Башҡортостан гөлөбостаны, Сөмбөлөстән нурыбыстан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт татлы Арыҫлан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт татлы Арыҫлан. Башҡортостан бағаһы, Арыҫландар торған ер. Арыҫландар бабаһы, ҡаһармандар йөрөгән ер. Арыҫландар бабаһы, ҡаһармандар йөрөгән ер. Ҡыуан аңлап, эй ватан, беҙ аңланыҡ хәлеңде. Һине һалып ҡул башҡа, беҙ екләнек ғәмеңде. Һине һалып ҡул башҡа, беҙ екләнек ғәмеңде. Башҡортостан гөлөбостаны, Былбылыстан нурыбыстан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт тигән Арыҫлан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт тигән Арыҫлан. Башҡортостан гөлөбостаны, Сөмбөлөстән нурыбыстан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт тигән Арыҫлан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт тигән Арыҫлан. Башҡортостан йәшәһен, Сөмбөлөстән йәшәһен. Шунда тыуып, шунда үҫкән Арыҫландар йәшәһен. Шунда тыуып, шунда үҫкән Арыҫландар йәшәһен. Башҡортостан гөлөбостаны, Сөмбөлөстән нурыбыстан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт тигән Арыҫлан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт тигән Арыҫлан. Шу сағыу тамашаны ойыштырыуҙа ярҙам иткән дуҫтарыбыҙҙы алҡышлап китәйек. Бына ул бәләкәс йондоҫоҡтарыбыҙ ижадына битараф булмаған, бар яҡлап та ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер торған ағай-апайҙарыбыҙ. Хөсәйен Әхмәтов исемдәге Башҡорт дәүләт филармонияһы директоры Айҙар Хизбулла улы Зубайҙуллинға. Хазина тур туристик агентлығы директоры Камил Алим улы Сиразетдиновҡа. Букет сәскәләр модаһы йорто директоры Марина Борисовна Балавинаға. Гламур Kids балалар модалы кейеме магазины директоры Мәүлиярова София Ильяс ҡыҙына.
Радость есть кафе директордары Ренат Рафаил улы Хиляжев, Линар һәм Рауил Габделлатып улдары Габделмановтарға. Башкортостандагы мастер зрения оптика селтары компанияһы директоры Динар Ахтарулы Шагиевка. Альберт һәм Глория киім магазиндары директоры Гүлшат Рафисқызы Харисоваға. Офтабика, башкорт милли сувенирдарды, ойынсыктарын етештіруші Фәнзилә Фәтих кызы Буракановаға. Сағу байрам үткәргә ярдәм итеп, кескәйдәрдің күңелдәрен үстергәнегез өчен зур рәхмәт! Сәхнәлә хәзер нык кызу буласак. Хай, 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 хай дип оран халырга әзерһегезме? Сәхнәлә Аргымак төркеме һәм Тамыр йыр ансамбленең Бөркеттәй егетләре. Яуда дошман айқаға, Хайя замат арысландай, Күп ерлерді байқаға, Хай, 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 Түрден ұрын алығыз, Хай, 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 Арып алды алығыз, Арығыланыдай батырдардың арқағынан қағығып, Арығыланыдай батырдардың арқағынан қағығып, Haydi! Hayya sama tarıflanday, Yolda düşman ayqağa, Yıllarımdan tanımanday, Küp yerlerde bayqağa, Hay, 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 Durdan urun alığız, Hay, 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 Harım oldu halığız, Arıqılanıday batırdардың arqağынан qağığız, Arıqılanıday batırdардың arqağından qağığız, Haydi! İşitilmey!
Һай, афарин егеттер. Хәзер сәхнәгә күбәләк ырыуы егете сыгасак. Безнең гаиләбез сәнгатькә гашык. Атайым ягынан да, әсәем ягынан да йырлаучылар бик күп. Олтайым да матур йырлай. Сулпыларга рәхмәтлемен, сулпыларны яратам. Безнең ягыда кырты менән күргәк, ак болыттар менән серләшә. Күлдәренең төп тәрәнлеге салдар иттән сәләм өләшә. Ырылыбыз күбәләк, төп тамгабыз дүңгәләк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Ырылыбыз күбәләк, төп тамгабыз дүңгәләк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Урал куеныннан ургып сыгып, ага миндә кызыл һавызары. Шул ердәрдә данлап тауган илегә хезмәт итә ул һәм кызлары. Ырылыбыз күбәләк, төп тамгабыз дүңгәләк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Ырылыбыз күбәләк, төп тамгабыз дүңгәләк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Йөребезгә булган һөюебез, күңелләрдән күсә йырларга. Ата-бабаларның һүнмәс даны, әйдәбез яңа үрдәргә. Ырылыбыз күбәләк, төп тамгабыз дүңгәләк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Ырылыбыз күбәләк, төп тамгабыз дүңгәләк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Ырылыбыз күбәләк, төп тамгабыз дүңгәләк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Ырылыбыз күбәләк, төп тамгабыз дүңгәләк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Ахылай күлдәре кеүек, тормышыбыз дүңгәрәк. Тормышыбыз дүңгәрәк. Ырылыбыз күбәләк. Киләһе катнашучыбызның тавышын йондызлы экспертыбыз йырсы Гөлнур апай Карабулатова Лена Хәбибуллинаныкына охшатты. Ысынлап та охшашмы? Үҙегеҙ тыңлағыҙ ҙа белерһегеҙ. Мин бәләкәйҙән йырлайым. Сәхнәгә һөйөүемде Фәнил ағай уятты. Үҙенең кәңәштәре менән миңә ярҙам итте. Мин Фәнил ағайыма оҡшарға теләр инем.
Киләһе кунагыбыз Сулпылар йондызчыктарын кыюрак булырга әйдәй. Сәхнәлә Гайсар Миңдәголов. Ündəşməy günə, heyləşməy günə, Yenəşəmdən baran Hidirməy günə, bildirməy günə, Minin яққа қарап алahın, Өҙіңһен йылмаяһын, Өҙіңһен оялаһын, Яшіргән булаһын күҙҙәреңде. Әйтмәһәң дә мин беләм, күҙҙәреңдән үк күрәм, Дөрләп янған ялҡынлы хистәреңдә. Бер аҙ ҡыйыу бул әле, ҡултыҡлап та ал әле, Туп-тура ҡара минең күҙҙәремә. Оялма әле һин минән, ишеткем килә һинән, Яратам һине тирәккән һүҙҙәр генә. Һөйләшмәйһең дә, өндәшмәйһең дә, Әйтһәм көлөр тейһең, Уйланма улай, уйланма былай, Моңһыулатма нурлы йөҙөңдө, Ярай һин уйлап ҡара, Йәнәшеңдән мин барам, Һиңә йылмайып торам юҡҡа түгел. Мин дә бит һине һөйәм, һинең ялҡында көйәм, Һиндә генә бит бары минең күңел. Бер аҙ ҡыйыу бул әле, ҡултыҡлап та ал әле, Туп-тура ҡара минең күҙҙәремә. Оялма әле һин минән, ишеткем килә һинән, Яратам һине тирәккән һүҙҙәр генә. Ündəşməy günə, heyləşməy günə, Yənəşəmdən baran Hidirməy günə, bildirməy günə, Minin яққа қарап алahın, Өҙіңһен йылмаяһын, Өҙіңһен оялаһын, Яшіргән булаһын күҙҙәреңде. Әйтмәһәң дә мин беләм, күҙҙәреңдән үк күрәм, Дөрләп янған ялҡынлы хистәреңдә. Бер аҙ ҡыйыу бул әле, ҡултыҡлап та ал әле, Туп-тура ҡара минең күҙҙәремә. Оялма әле һин минән, ишеткем килә һинән, Яратам һине тирәккән һүҙҙәр генә. Бер аҙ ҡыйыу бул әле, ҡултыҡлап та ал әле, Туп-тура ҡара минең күҙҙәремә. Оялма әле һин минән, ишеткем килә һинән, Яратам һине тирәккән һүҙҙәр генә. Тамырдар ысын байрам кисәген үткәрә беләләр шул. Пульт артында диджей Хан улы Ирхан Сарбаев менән. Ә Тамыр йыр ансамбле егеттәре һеҙгә нисегерәк бирергә кәрәк икәнен күрһәтер. Ҡара ташта байлык биргән һин миңә. Ҡара ташта байлык биргән һин миңә. Ҡапҡан һалып бүре алһаң, рәхмәт әйтермен һиңә. Ҡапҡан һалып бүре алһаң, рәхмәт әйтермен һиңә. Ирәндектең ҡара ташы, күк бүренең ояһы. Ирәндектең ҡара ташы, күк бүренең ояһы. Ҡапҡан һалып юлдарына, күк бүрене алаһы. Ҡапҡан һалып юлдарына, күк бүрене алаһы.
Ирәндектең арадашы күк бүренең аяғы. Ирәндектең карадашы күк бүренең аяғы. Капкан халып юлдарына күк бүрене алаһы. Капкан халып юлдарына күк бүрене алаһы. Ирәндектең арадашы күк бүренең аяғы. Ирәндектең карадашы күк бүренең аяғы. Капкан халып юлдарына күк бүрене алаһы. Капкан халып юлдарына күк бүрене алаһы. Яңа елда көтәһегене дуслар. Әлбиттә көтәләр. Мин дә көтәм. Яңа елга ниндәй бүләк вәгъдә иткәнеңде онытма, атай. Шуларды бөтәбез дә мөгъҗизәгә өмет итәбез был байрам алдынан, бигрәк тә балалар. Сабина апай Кучаева барыбызды ла етеп килгән мөгъҗизәле байрам менән котлай. Bötä dünya apaq, bət quna kərpəkə, müqşizəni götür, bəd qaray bəd күккә, қапал бұрадында, шат елмаяды фәм, hər күні бід шулай, ұлы байрам бұлғын, бақыттар генәділәп, яңа ел келә гүрләп, көңілдер қанатлана, дуттарымда шатлана. Һаумы күпші шашы, бұл шуғала сәлем, яңа елдің ерін, ишеткен бар ғалам, яңа елға тіләк, ең матур тілектер, келерге қыш бабай, таратыр бүлектер, бәрібір генә тіләп, яңа ел келә гүрләп, көңілдер қанатлана, дуттарымда шатлана. Бәхеттер генә тіләп, яңа ел келә гүрләп, көңілдер қанатлана, дуттарымда шатлана. Бөтә дөнья аппақ, бәд куна кірпікке, мөгъжизаны көтер, бүләк қарай бөт күккә, қапыл буранды, шат елмаяды фәм, һәр күні біз шулай, ұлы байрам булғын, бәхеттер генә тіләп, яңа ел келә гүрләп, көңілдер қанатлана, дуттарымда шатлана. Бәхеттер генә тіләп, яңа ел келә гүрләп, көңілдер булды байрам, һаумы яңа ел. Бәхеттер генә тіләп, яңа ел келә гүрләп, көңілдер қанатлана, дуттарымда шатлана. Бәхеттер генә тіләп, яңа ел келә гүрләп, көңілдер булды байрам, һаумы яңа ел. Бүгінгі кисәбезнең төп вакыйгаһы ул номинацияларды һәм әлбиттә урындарды билдәләү. Һәм кайнар алкыштарды тыңдырмай, Сулпылар 2018 финалистларын тагыла бер сәхнәбезгә сакырайык.
Береһенән береһе сағыу, 12 сулпылар йондоҙсығы. Беренсе номинацияны тапшырыр өсөн сәхнәбеҙгә тамыр асҡан исемдәрҙең береһе Сабина Кучаеваны саҡырабыҙ. Иң алсаҡ башҡарыусы номинацияһында кем еңеүсе дип уйлайһығыҙ? Еңеүсе Әделина Әхтәмова, Балаҡатай районы. Ҡотлайбыҙ! Аделинаға диплом Гөлләмә Тамыр телеканалының махсус бүләктәре Мастер зрения оптика селтәре компаниянан сертификат. Әделина Әхтәмова, алҡыштар! Афарин, Аделина, беҙҙең иң алсаҡ башҡарыусыбыҙ ул һин. Икенсе номинация, дуҫтар. Ул да булһа иң ҡыйыу башҡарыусы тип атала. Номинацияны тапшырыр өсөн сәхнәбеҙгә яратҡан йырсыбыҙ Илнур Рамазановты саҡырабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар һәм әлбиттә балалар, быйыл әлбиттә һеҙҙе ҡарау утыр әлбиттә ҡыйыныраҡ булды, сөнки һеҙ бөтәгеҙ ҙә талантлы, һеҙҙең арағыҙҙан еңеүселәрҙе һайлауы бик тә ҡыйын булды. Барығыҙ ҙа тере тауышҡа йырланығыҙ конкурста. Әлбиттә беҙ ғорурланып ултырҙыҡ, сөнки беҙҙең киләсәгебеҙ бар. Һеҙгә уңыштар теләп ҡалғылы һәм бөтәгеҙ ҙә ҙур сәхнәлә күрәбеҙ. Оҙаҡламай, Алла бирһә. Амин, Илнур, рәхмәт. Сулпылар 2012 Республика телевизион конкурсы иң ҡыйыу башҡарыусы номинацияһында еңеүсе Арыҫлан Ҡырымсурин. Ҡотлайбыҙ! Арыҫландай батыр Арыҫлан жюри ағзаларын ҡыйыулығы менән һоҡландырҙы. Афарин егет уңыштар, киләсәктә Арыҫландан бынамын тигән артист сығасаҡ. Эстрадабыҙ өмөтө номинацияһын тапшырыр өсөн сәхнәбеҙгә Ғайсар Миңдығоловты саҡырабыҙ. Ҙур рәхмәтемде еткергем килә ошонда ултырған балаларҙың ата-әсәләренә, шайтып алыҫ араларҙа яҡынайтып килеп еткәндәренә. Эстрада өмөтө номинацияһында еңеүсе Диана Бәдретдинованы. Ҡотлайбыҙ. Өфө ҡалаһы. Диана өсөн мин ысын күңелдән шат. Дуҫтар, алҡыштарға күмәйек Диананы. Афарин, Диана Бәдретдинова, эстрадабыҙ өмөтө. Диплом Гөлләмә Тамыр телеканалынан истәлекле бүләктәр, Мастер зрения оптика селтәре компанияһынан сертификат, Остабикә Фәнзилә Бураканова эшләгән милли сувенир тапшырыла. Ә беҙ дауам итәбеҙ һәм сәхнәгә Лилия Дауытованы саҡырабыҙ. Беҙҙең номинация иң һөйкөмлө башҡарыусы. Сулпылар 2018 Республика телевизион конкурсы иң һөйкөмлө башҡарыусы номинацияһында еңеүсе Айзел Әҙелбаева. Беҙҙең иң һөйкөмлө башҡарыусыбыҙға сәскәләр, диплом, Мастер зрения оптика селтәре компаниянан сертификат, Тамыр телеканалынан махсус бүләктәр һәм Остабикә Фәнзилә Бураканованан махсус сулпылар бәйгеһе өсөн етештергән башҡорт ҡыҙы ҡурсағын тапшырабыҙ. Айзел, ҡотлауҙарҙы ҡабул ит. Киләһе номинация иң халыҡсан тауыш тип атала. Арғымаҡ этно-рок төркөмө солисы Ринат Рамазановты был номинацияны йығлан итергә саҡырабыҙ. Айгиза Валиева. Алҡышлайбыҙ. Әбйәлил районы. Бөтәгеҙ дә шулай халыҡсан булығыҙ. Рәхмәт, Ринат. Айгиза Валиева, халыҡсан тауышлы башҡарыусыбыҙ. Сулпыларда башланып киткән сәхнә юлың яҡты булһын. Айгизәгә сәскәләр, диплом, Мастер зрения оптика селтәре компанияһынан сертификат. Шулай уҡ Тамыр телеканалынан махсус бүләктәр һәм Остабикә Фәнзилә Бураканова махсус сулпылар бәйге өсөн әҙерләгән башҡорт ҡыҙы ҡурсағын да тапшырабыҙ. Иң тулҡынландырғыс минуттар алда әле, дуҫтар. Шулай итеп, Сулпылар 2018 телевизион бәйгеһендә 3-нче урынға кем лайыҡ булғанын мин һеҙгә әйтмәйем. Әлбиттә, сөнки быны йығлан итергә сәхнә түренә конкурстың жюри ағзаһы, журналист, шағира Гөлнара Нәжип ҡыҙы Хәлфетдинованы саҡырабыҙ. Рәхимет, Гөлнар апай, һүҙ һиңә. Шулай итеп, Сулпылар
Сулпылар 2018 Республика телевизион конкурсының мәртәбәле 3-нче урынына безнең Силәбенән килгән Артур Аскаров лайык булды. Котлайбыз! 3-нче урын Артур Аскаров. Силәбе калаһы 12 яшь. Гөлнар Нәҗип кызы ашыкмады. Чөнки бездә тагыла бер 3-нче урын бар, бит улым. Әйе. Тагыла бер еңеүчебезне игълан итәргә вакыт йетте. Безнең Өфө кызы, матур кызыкайыбыз Сәйдә Гәрәйшина. Өченче урын Саида Гәрәйшина 2 яшь. Өфө калаһы безнең хандугасыбыз. Саида һиңа диплом Ташхын. Тамыр телеканалынан истәлекле бүләктәр дусларыбыз Радость есть кафеһы әзерләгән бүләк Гөлләмә Остабикә Фәнзилә Бураканова махсус Сулпылар бәйге өчен яһап бүләк иткән башкорт кызы курсагын тапшырабыз. Афарин. Быел бәйгелә тагыла бер 3-нче урын калган. Булар бәйгеһендә берничә ел рәттән тырышып катнашып, үзенең ныкыш һәм бирешмәүсән икәнлеген исбатлаган тагыла бер егетебез бүген 3-нче урынга лаек була. Шулай итеп, алкышлайбыз Хайбулла егете Сәлим Гобәйдуллин. Алкыштар яңгырай 3-нче урын Сәлим Гобәйдуллин 11 яшь Хайбулла районы. Бөтә финалистларыбыз өчен дә оештыручылар шәп бүләктәр әзерләнә. Диплом исемләнгән Ташхын, Тамыр телеканалынан истәлекле бүләктәр багусы агайдарыбыздан, Радость есть кафеһеннән махсус приздары Гөлләмә Остабикә Фәнзилә Бураканова иҗат иткән истәлекле сувенирды тапшырабыз Фәнзилгә. Был алкыштар һинеке, Сәлим. Икенче урынды игълан итәргә сәхнә турына конкурсның жюри әгъзаһы яшь йырчы Илнур Рамазановты сакырабыз. Сулпылар 2012 Республика телевизион конкурсында 2-нче урынга лайык булды. Хайбулла районы кызы Гөлдар Аллабирдина. Гөлдар Аллабирдина 2 яшь Хайбулла районы. Бүләкләребезне кабул ит, Гөлдар. Илнур агай китмәй торыңды һорайбыз, тагыла бер 2-нче урын бар. Сулпылар 2012 Республика телевизион конкурсында 2-нче урынга лайык булды. Илеш егете Илнар Гыйлметдинов. Илнар Гыйлметдинов, Илеш районы 10 яшь. Рәхмәт, Илнур агай. Зур рәхмәт, достар. Сәхнәбезгә Башкортстандың атказанган артисты Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры актеры Алып барусы йырсы Сулпылар 2012 бәйгенең жюри әгъзаһын Венер Камаловты сакырабызны өчен, чөнки без 1-нче урынга килеп еттек. Венер агай бедәдер. Кемдә 1-нче урын быел? Ошо финалга килеп иткән безнең бәйгечләрдә ихлас күңелдән котлап киткем килә. Улар ел буена безнең күз алдында үттеләр һәм ошо сәхнәгә ысын йондызлар, сәхнә йондызлары булып балкып килеп сыктылар. Һез бүген әлбәттә бөтәгездә иңүчеләр котлайбыз һезне. Һәм Сулпылар 2012 Республика телевизион конкурсында 1-нче урынга лайык булды. Әбиялил районыннан Ринат Газзалов. Ринат Газзалов, 12 яшь Әбиялил егете. Ринат Сулпылар бәйгеһенең ташанын һәм дипломды кабул ит. Котлайбыз! Тамыр телеканалынан истәлекле бүләктәр, Букет сәскә мода йортынан Гөлләмә милли сувенир һәм төп багыбысыбыз Хазина тур фирмаһынан Казан калаһына яңа ел байрамнарына сәяхәт бүләк ителә. Алкыштар! Бәйгенең төп призы Гран-при игълан итергәлә вакыт. Венер агай әлбәттә үз һиңә Сулпылар 2018 Республика телевизион конкурсында Гран-при яулаусы Мияка егете Искәндәр Тазетдинов. Котлайбыз!
Гран-при Искәндәр Тазитдинов 12 яшь, Миякә районы. Бәйгебезнең төп еңеүчеһен алкыштарга күмәк, дуслар. Афариндар, Сулпылар бәйгенең ташынын һәм дипломды кабул ит, Искәндәр. Тамыр телеканалыннан истәлекле бүләктәр, букет, сәскә модаһы йортынан гөлләмә. Милли сувенир һәм төп багыусыбыз Хазина тур фирмаһынан Казан калаһына яңа ел байрамдарына сәяхәт итәргә бүләк. Финалистларны ысын күңелдән котлайбыз. Әйдәгез, тагыла финалистларны бер тапкыр кайнар алкыштар менән тәбрикләйек. Бөтә катнашучылар бик моңлы тавышлы, бик төсле. Әлбәттә мин бик шатмын гран-при алдарга. Киләсәктә минем планнар артист булырга теләйм. Мин төрле конкурсларда тагыла катнашып, еңү яуларга. Миңа үдемдән сыгышым бик охшаны. Тамашачылар миңа бик нык итеп кул саптылар. Конкурска мин әсәем менән әзерләндем. Йондыз булыр өчен бик күп тырышырга кирәк, йырларга һәм йырны ташламаска. Мин әсәем менән оҙаҡ әҙерләндем, шуға ҡурҡманым. Киләсәктә мин яҡшы булам, сөнки йырларға яратам. Әлбиттә, мин беренсе урын алыуыма шатмын. Мин рәхмәт әйтер инем минең преподавательгә, ул мине йырларга өйрәтте. Зилалира Мазгаровна. Әкрен генә ишетелгән сыңға, ипләп кенә үз көйөмдө ҡушам. Сыңсыңым әүрелһен моңға, яр булып йөрәктәргә үтен. Сулпыларда мең утар сағылам, рәхәтләнеп ҡуйынам моң нурҙан. Көмөш сулпыҡай минең усымдан, уңыш килтерер барыр юлымда. Сулпыңдың сымсымы саф ҡына, ҡыйыулы көтә тауышыма.